Chumuni borok no le chini para ni asa le bui maya, bui maya. Buya, buya, bole laya. Buya, bui maya. Chini para le asa bo ma kheya wngnai bula. Kami amchaini borok sebok manliya, mankha kubun kamini borok. Chajakya wngwi khorang tisalaikha kami amchaini bwrwi tei lukurok. Patimung South Twisama ADC village ni sub center o. Patimao sawi mankha, kubun kamini borok tei kubunni gram panchayat ni borok South Twisama health center o sebok mankha. Birmoni kamini Misangti Reang sebok manmani koktwma. Aswk sebok manma twino o jwngjal achuknai nangkha. Kubun kamini borok bahai khe sebok mana kok kwlai hwnlaiwi chajakya wnglaima bai kha duma phunulaikha Birmoni kamini lukurok. Misangti Reang wngkha Sakan Serum ADC village ni. Misangti Reang asa sebok mankha Birmoni kamio. Birmoni kamini lukurokni sanmung wngkha kamini eba sakni kamini mannai chuknai borok tongtwtwi bahai khe kubun kamini borokno rwnani kwlai. Kamini jesa khoroksano phano sebok ma rwnai. Kubun kamini borokno rwma chajakya wnglaiwi khorang tisalaikha kami amchaini eba Birmoni kamini lukurok. Patimung North District Kanchanpur Sub Division Dasda RD Block ni bisingo khopjak South Twisama ADC village o. Hwnkhe chini Birmoni ni asa maya ni hwnye ro age makthum phaina. Hwnkhe spon baran so asa le khe somai tham klai khe. Asa khe Sermonni borok mai tong bo. Ro Twisama ni wngya ye? Abo karon se na makthum phaio hwnkhe ne? Hwnkhe nang Birmoni ni maya him thammon karon khe bekhe song tham klai. Chini Birmoni ni wai wai le khabo riha, obo chini Birmoni ni borok no riya ya wngwi, bini para ni mai thang bo ye, chwng khe complain rini no, ro ma phai no. Nang tin ma phaimo so khe bukti jaga so ma phai klai. Ro sub center o. Twisama sub center o. Twisama sub center o tala wai tin chila. Khe nang buai buai rim himon karon le nang proman potro le nang le nang thing le tong tong phi khe. Bo to ye nang khe ma phai le ha kau ne. Ang no bo Twisama Birmoni para o ni asa ba abo Malaboti ni msuk sa khuye ba mai nai krui de, mai nai krui khe ja laya no tunai ha, mai nai chung pho ung khe le chung no rini ung pho ung ye tunai. Are ni ma. Chini para borok no rini ung pho. Acha. Kok khe bosuk no ne? Chung le SK Sermoni ni borok no le bui maya. Bui maya. Hor sal. Pa, chung de. Hello, hwnkhe chung bai ba thang nangnai. Ano. Hor sal. Nchi ko ham pho thangma lanai chwla. Birmoni mai mar kroi, wngha se jodi wngkhe beng no le ja hari graya se chini para le. Acha. Mai mar kroi khe tongthok mai ne nang. Mai mar tongkhe bo chwngno no rini wngkho. Acha. Nang khe bo je rini rok no, bo select khenai rok no uchi khesna phidi mon kau bo khe ne. Acha, acha, acha. Ne SK Sermonni borok no le chini para ni asa le bui maya, bui maya. Buya, buya, bole laya. Buya, bui maya. Chini para le asa bo ma kheya wngnai bula. Misangti no chini Birmoni para ni hinye asa riya jam chwng khe buya bono. Ta o bo no ro nang Gausaba o mai thang phai ne. Hwnkhe bini document rok le ro de na ro de? Siya bole document le. Atwi nung khe bro para ni? Birmoni para. Birmoni para. Ta nang rok thumlai malik man bo ik thumlai mi? Chwng khe chini para ni asa wngya ye beng para ni bro asa mai thangmani complain rini hi phailai mi. Acha, ta mai so mai nai les popi? Mai so mai nai khe, para khe bo Saikar, Gausoba khe bo Sakan Sermon, mung khe bo Minsangti Reang, abo bung mai thangmong bak ye chune bung no le bui maya are hin phailai ni. Acha, bung to mai thang ang khe jodi se bung no khui ang khe nang le biskang le ma khe phinai? Bung no le chune tungya are hin no ha chini para o le. Ye ja no mang lai nai bui. Bui maya are hin ye. Bung no laya nang Gausoba ni khe nai ra nai hin phai. Nang Gausoba ni msing le muri nai rok de tong skang skang le bo nang para ni asan bo la la te put le. Tongo. Oh. Arpho nang Gausoba ni msing o khe maya ang tham. Maya ang tham. Oh. Jodi se maya ang khe nang biskang le ma haba la phinai bono tuye? Chung khe boro o akhe khe pho wngya ang khe block o pho deputation kherani are hi chung lai mi. Nang para ni wngya? Oh, oh. Hwnkhe ta nang bo jaga khe? Bo khe bo le Rambadur sub center. Oh, oh. Nini mung khe? Podorani Reang. Oh, bo buktwi block ni bwskango klai se? Dasda RD block. Oh, oh. Buya amba no chwng pho phailaio. Acha, nwng to buya ha, hwnkhe nang ro je tongnai masa le pano buya ha, hwnkhe jodi se bungno khuiya hwnkhe nang le bwskang le kma khe phinai? Chwng pho koi je kma khenai jora no chwng pho sathai ma tongno, rwtokye ma thangnai chwng pho. Acha, bono twiye nang complain rok le khe de khe ha? Tini se koi tao se puila chwng pho, sibo siya khe aro chini para o khe mo se chwng bo silaiya hamba ye. Si tham se. Oh, document sign la phainai khe spo? Saya bo khe. Abo Assam mai tongnai mani, kwrayuk bai bwsai brao se. Hathai pho siya, para hathai pho siya kho. Acha, bung to tao asa nang para ni wngya mai ha. Hinkhe mang bo e bung no le cha phiya ni nang? Chini para ni wngya hamba ye bung khe. Are bini jormo stai khe bo sai karo. Chini para nang ba ye chwngno hor sa asa nang ba ye bung bai le para juda. Bung to Sotiram, chwng to Birmoni. Abong ba ye Sonaton. Hwnkhe nang Gausoba ni bsing khe jepho kok kwrwi ne? Kok kwrwi. Oh, oh. Chini para borok no metnai nangmi chwng khe. Acha, je Gausoba phatarni borok wngmano no twiye se nang buyangmo, ar de? Oh, oh. Buyano. Acha. Hwnkhe nini mung khe? Nidirong. Bo buktwi Gausoba? Birmoni. Para khe. Gausoba se yo, Gausoba? Dokhin Twisama. Acha, acha.